Omobere okobwatia nigo okorigererigwa nebigori bionsi. Inee! Gaki, igo mboronge torongei chimbwa chiaito? Etugo notugete, nobwate chiombe, nobwate chimbori, nobwate ching'ondi, nobwate ebisusu, nobwate etugo aina aina. Yatokana ng'a buna bono mokogoti nasamoire aria mogondo labda amasakara naro ororo, labda omogombo naruture ritoke noro ororo, labda iga iga ase chimbago bogeka iga iga, amaoga naro ororo aya amaroro chimbori chikoria. Yatokana ng'a kwarure ase kwarure, gwachire na epikipiki yago, gwachire na egari yago gose na epickup, bono igo onyigwete mogondo ng'a chwa chwa kei, koboria ng'a ki, inki kiaba? Ng'a oria okare mogondo, ng'a yaya nyarebe ore mogondo, inki ogokora nyarebe mogondo, ng'a gose na amasakara ngotwa, ng'a okoa idhini ya ogochia gotwa amasakara ane gose oyo ogochia gotwa amoga are ase orobago, ng'a yaya gose ne bono naro naki gwasamoire tiga nsoe iga, gose yatokana ng'a naende chiombe nonye chire mogondo, chimbori kwaru orutire kwarutire mogondo, chimbori chiang'eire gokong'ia ase aria, oria omonyene namoga agendete gotwa, bono mpaka gwakumia ng'aki, bono inki okondigeria ebitina, ntatageti bitina, ase eng'encho ng'a, ekware gocha ontebie ng'aki yaya tiga ntwe amasakara abere atato, Ekero nkwarachire nasamoire, gose tiga ntwe omogomba oyo ekiagera ritoke labda gwature ritoke, tomanyete omopango mbwate bwe ritoke bwe rimogombo, gose amogo aya are iga iga ribaga okobagora, nimbwate enchera ya okonyarabia gose ya okonyabutora egere nkoe. Yatokana ng'a gwachire na omoro oo, esirasha yago tiereti buya kabisa, gwachire, kwang'eire gotwa, tindagotebia, toramboria. Aye bono omogondo ore, ogendererete gotwa, bono naende twaetana, gose na esegi yachaka, eriogi riachakire, kwaretire ogoetana ime, bono ebinto buna ebi mbirochi biagokia. Ebinto ebi mbirochi biagokia, aye omonyene oroche ng'a mbuya bire asore, lakini gochia ase abande ebikogechi kabisa. Nabo arabe takoboria agote ng'a sawa aria gwature, bogoria ogende ebinde tiga. Gose amogo aria kwature korwa ase orobago, aye bogoria ogende. Nabo okonyora ogechigwe, labda mwabwate emipango ende, kwanyora omonto ong'eire kogechigwa ng'ora ng'ora ng'ora, abanto mwacha mwareta ogoetana. Bono binto buna ebi mbirochio biagokia ase eng'encho ng'aki, labda aye igo otagete amogo aria gose otagete rigo omogombo gose otagete amasakara aria, boria nario okoegwa. Bono naki ekero nkoboria iga ng'a embwa eyio, etabia eyio, gaki nengiya ere? Egekora nkoboria ng'a Inee! Gaki, igo mbuya. Chingaki chinde ndire okonyora tokogenda gose nyagitari, gose nase chibenki, omonto gwatebwa ng'a beka eraini iga iga. Yatokana ng'a magega yao abanto mbare ororo gose abanto ba emiaka emenene bakorwa korwa magega, labda iga iga ase kando iga iga kerogo nkeiyo, kwamanya koba requested ng'aki gaki tiga oyatang'ane, alafu naye obwati ase eng'encho ng'a labda nabwate obo oborwaire gete gose nabwate oborema. Gose labda nomogotu. Bono ki gwateba ng'aki yaya motigerere gose osabire ribaga ng'aki tiga atang'ane ase eng'encho ng'a nkominyoka are ase egete gose labda na nomogotu are gose nabwate oborema gete. Abwo abwo ki gwatebigwa na eriogi ogoaka eriogi ng'a yaya nkare twachete iga iga bono inche tingotigerera monto ase eng'encho ng'a ninwe more ng'ora yeyeyeyeye. Eriogi na eriaki. Bono onye totageti gwasabirwe ribaga na omonto omonene gose omonto nabwate oborema gete gose narwarete, omonto gagosabera ribaga nki? Yaya, gaki yare gwa kware gwancha omotigerere ase eng'encho ng'a tiga atang'ane ase eng'encho nabwate ase akominyoka gochia gose na omorwaire. Iraneri ng'ora igo, amang'ana eriogi na eriaki, bono kwang'ea koreta riberera mpaka baria bande batamaete nki kiagendererete. Bamanya, ase eng'encho ng'a oria ocha gose ne na omosigari ocha okomonyera buna ki, excuse me, gaki ere iga na iga na iga na iga. Yatokana ng'a aye, igo ogwaka eriogi, ritang'ana riogi. Bono, kwa disturb abande gochia mani goteba bare ng'a stop stop, naria mbarigete ng'a silence. Bono ebinto buna ebi mbirochie abange buya, ase eng'encho ng'a kegwasabirwe ribaga, onye totageti ogoteba ng'aki yaya tintageti. Gose onye gotagete mote ng'aki welcome, ebinto buna ebio, yaani buya igo tu, ekero bono etabi buna eyio okwoga gochia igoro kwaretire disturbance ase abande, ekero nkoboria ng'aki inee gaki igo mbuya. Inee gaki, igo mboronge, torongei chimbwa chiaito.